Ntsosa na salamu hodju yahanyu. Ndo pvi hasa ntsosa rambe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Siku wa leo inu ntsina mada indji, sha iwadjibu holiho mi raiya, mdru hama ndami ndje niwonese utukivu, hau ndje nlaani baadhwi ya ndrongoo ikao ngarizionao. Tsikandza ndje pvanu ndje niwonese ukana emabavu yahatru ne midji yahatru, izo rirendao ngarizirendo hama mtezo. Haukaya pvanu narikubaliana ukana emfa leo wo tsi nde mfa maudu. Emfa leo wo tsi nde mfa maudu. Epvanu rehantsi ukaya eza hundra wola, ika kazidjanihundra, apvo bahi. Yo nde namna sisi rehantsi. Epvo nge kwezi ze ndrongoo naziona harumwa omdji mtukufu wahatru, na ndo mdji wa Mnungu ya Mahame, ala kulli hali tsi haki bo midji yahatru. Epvanu wananyasi waho mdji wa Mnungu, kamdjashinda mwelewa ukana eza hundra emotro mwanashe watru mumdji hari ya Mahame, pvala zila zidjodjo hundra motro mu Mnungu. Karidweshela izo, haukaya pvanu, ehatwari ilo ndziro pvanu, engesa djokaya wananyasi ikao ndo wadjuruhilwa. Yanu magari ya sirikali ya baliya, pvapvira ajali ya aksida, ambeseri djo ndo hamba ukana zila ziungwa. Sha kweli wanadamu ikao ngwarwao mizinga, wandje harumwa emidji yahatru, warirwe hitswa, wamenyeze mwamala zahatru, ike kweli hakika Mnyezi Mungu, pvanomewa mwana mu Mnungu, ilo tsi shirika lahe muhu wahe daula, sha woyi mwana wahe daula, woyi mwana mkomori yanomewa harumwa e daula. Ike kweli hakika Mnyezi Mungu kapvendo pvarende pvafanye he ndrongoo hama nda zila. Zinu tsi haki bo midji yahatru. She zahatru ndo uheya pvanu riwonese ya ukana emaudu bo wa Mnungu, eke tsoka ezitso udjiri zidjiri, le jeshi lisi Mnungu, limenyeze mwamala za Mnungu, emaudu ngamdjo urudi mwambe ukana le jeshi lisi Mnungu, luwa wa Mnungu. Ndjaka ufikiri ya ukana inde heli wa Mnungu wabidi wafanye. Kaitsuka ubidi ke wa Mnungu welewe ukana emwananyasi mumdji hari, pvala zila zidjodjo hundra mwana mu Mnungu. Karidjamba yatsinomewa, sha emaudu emwana mu Mnungu yanomewa, mwaka upvwa zigelegele, be raisi hadjaka uswala iho, emaudu emwana mu Mnungu yehiba, djo wahibao, harengwa hafungwa, ewa Mnungu ngamdjo udjuha muhime, mwambe mwananyu hafungwa. Epvo nge mimi, inu yo wadjibu ridje pvanu, ridje resheleze zane, ya uka, edjau bo midji yahatru, edjau bo mabavu yahatru, owandru wanu warirwa hitswa, riruditse bahi, ngaridiwazao owananyasi, ngaridiwazao owananyasi wa majirani, rikaritsukana omswiba, ya ukana owandru wanu warirende nayi, pvala Musini, hadjodjuwa yake, ha? Yake pvadzima nasi, na mwonweza mdjiriya, edjau. Edjau bo wananyasi wa Mnungu. Hakika Mnyezi Mungu mimi ziritaabisha, au zinitaabisha, mi na hapvanu nizambao, ya ukana si ngareshelezi zanao. Maudu emidji inu, pvatsidje pvadjiri kafa, le jeshi lisi mdjini, liuwa midji, warudi wandru waheya pvanu, wamba ukana ngwalaaniyo. Pvo nge ndjambe mwana mu Mnungu yatsinomewa, tsi nde hali iyo. Sha hakika Mnyezi Mungu tsikahona wa Mnungu, be raisi haka uswaliya Mnungu, ike wa Mnungu, wahimi ha furaha hama nda ila, wadiwaza ukana eyaulwa mdji hari, Ola hadjodjwa hulwa mwana mnungu. Zinu tsi haki she dhihaka rifanyao, hokeza undra mndru, yapvo bahi, wewe jirani zatsu uhundra, yapvo bahi kazidja uhundra, utsidiwazo kana zinu ngazidjodjo kauha, zirudi zuhundre maudu. Epvo nge, ngamu amini ukana, ika wadjibu mndru hama ndami, ndje niwonese masikitifu, heze ndrongoo raziona mnungu, usiku wa leo djumwa, riwonese ukana ala kulli hali, tsi nde namna inu. Tsi nde namna inu, reshele ndrongoo, inu yo wadjibu, ridje pvanu riwonese wo utukivu, neze ndrongoo ikao zirendehao harumwa emabavu yahatru na harumwa emidji yahatru. Epvo nge, tsina ukamle, haukana ntsina mada indji ya uwonesa, haukana izo rakahamba, izo zwi rizamba, sha ika wadjibu mndru hama ndami ndje niwonese ukana ala kulli hali tsi djau wa mnungu. Mnungu mdji mtukufu, mdji wahatru riko wandza sha enye, eza hundra mwananyasi mumdji hari, zila zidjo uhundra mwananyasi mumnungu. Epvo nge, tsimwambiani ukana tsina ukamle, epvo nge hata nda yapvo, Mnyezi Mngu nadjaanlie komba pvanu mlio, nganyi wanono, Mnyezi Mngu adjaanlie ke ranyi reze famiyi zahanyu, nganyi wanono, ruwalo pvondze, ruwaka pvondze wahadja, Mnyezi Mngu adjaanlie ke omahala walio, ngwaona furaha, be she mkomori apvaha hadiwaza tabu, hahafiliha na maele na saladi, katsuona ze tabu ziremao, sha yo wadjibu, watru, wandru hama ndasi, rihime pvanu riwonese utukivu, epvo nge hata nda yapvo, ngamumlahoni, au pvosha marahaba mendji, wananyasi waheze media, wako urenga rudjo kana inu video kawa, apvaha inu kapvatsi wakati ya ushinda mkentsi mwangalie, au kaudjo ka pvahandru ngwao harumwa ze mashuhuli sha, ngarishukuriao wananyasi wa Chaîne Libre des Comores, nanu wananyasi waheze media zontsi pia Chaîne Libre des Comores, pvatsina udiwaza ze site ziko urenga ze video zahatru ili haina mwana mkomori yelewe izo ikao ndo zareha ntsi pvanu rizambao. Epvo nge amonwe mwanama Fakihi Mradabi, handjia yapvo, nadjaanlie ke ngawe mnono mba pvanu ulio, rawere mdrumshe ruwani. Yapvo nge yamumlahoni eze ntosa za salamu zahangu nambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo onana wakati wasa tsena, ikala kalmauti yaririhiza, ze djamaa pia salam.